27 angdeng havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kechengsi anong-e Silchar KCS unit adunthu anong-e Langparpan KCS lapen kethom anong-e kelong Langtukthepi KCS unit. 2019 aningkan abha 27 angdeng Amri havar along ta ZKYF mesen pen kapamandun. Karbi lapen Dimasa aron ahut kithidun atum aphan kachikimodun. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Ingdeng 27 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Hamren Rongbong Ronghang pathu aklam along Phre niphai 5 pen niphai 8 arni an alil alon pen kepaman pon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Kadokave son 33 ason amung kachepate ponsi kechengsi lapen kemenei anong-e Jirjar KCS unit atumsi chepalong pon. Adunthu anong-e Langparpan KCS unit lapen kethom anong-e kelong Langtukthepi KCS unit atumsi chepalong pon. Kejutsi ajaimek arni mate Phre niphai 8 arni nong-e kepajir amei along Sar Mohon Sing Terang pen mei chepahemphu ponsi Ramsing Ronghang Karbi Recho aluhi asarpo aman pen chetongdun. Mei along Ronghang Rongbong Rong arak pen pinpo mar atum anta nangchetongdunsi mei alir acham pidun. Mei along Karbi Recho pen ajok lamthe kejai ahut kaningje ateng ke ilam iki lapen pindeng sumpot kaita pachoklim nangji pusi ningje. Pini ingdeng 27 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke kepami pado ponsi Miss ZKYF ta pado ponlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron pen ningje. Lasi kevangji aningkan setame Rong Aje alir acham kepado muchotji aphan akenang do pulote kepami ponthu nangji anke klem ponthu bomji puta alangli pen ningje. Aphrang ipi pi buku, ipi bobo kethan, lasi pai je pai pon je poni je ni on je on. Laso alam ang chunwi kangchung lasi, neli kaita neli vel, lasi pindeng sumpot pen kedang lok, kachingthang pen kedang lok, lam iki. Lasi, pai atum solo sepinso jero ke punon, ma ong apa punon nang ku chipu ong vere. Ne. Correct. Laso abang chelon le remi pusi. Ni ko chunwi kangchung. Pusi ako pipi pu pu kethan ting pen. Pai je pai pon je po. Ni ti ni, ing te ing te te te. Lahi, apu nangji lasi ababa mama ta la kapi apo atum kethan, parok alam than ong son si ni, kachini, lasi. Non matha pangching tu la, ako besar, ako orang, pai je pai pon je po, ing te ing pon je po. Lasonsi, ilitum, elam iki lo labang, si pechir nangji. Rong Aje isi keprekjek arje lake lapu-an suri suri armu setame karkok karphek lapen bunpret kebi kevar pame ajok kelang along setame sajirvet pensi theklong. KSA lapen ajir aroi Muka Terang lapen aklimso asong atum jasemet ardi pidunsi lapuson klar-et klarbor Rong Aje kepaman longlo pusi chinidun. 27 angdeng Chinthong ahavar ta Phre niphai 8 arni pen men kachethap lapen kedeng asai kapangcheng pon abirta pherangke Hemari Rongphar lapen P Ratani atum pen non jong birta nangpale. West Karbi Anglong Chinthong constituency keparlo Umlapher Rengsibon aklam along Chinthong havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kapangcheng. Laso ahut Chinthong constituency MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Rongpi pen danglok Chinthong KCS havar amei pen meiphu Longsing Kro lapen alangli risangho atum kisik kedang klempon. Jutang kachinghon klengdun lapen klengsarpo atum. Lasi pini aningkan, ningkan 2019 nelitum ladak Rengsibon aklam along Chinthong havar amei along pen jutang jubat apharman nelitum chepate ponpo. Lasi pini lakha 8 nelitum kisik kedang kekim kerang penang an tanglo lapen honsere bangphu bangphi aphan setame arni tili porphai 2 apor anke nelitum dengponpo lapen ke chethan lapen ke kelun kekan kachepateji atum aphan lapen ke mesen lapen kamjam amokha tekuk temang avepin nangji aphan ta nelitum chesik chedang ponpo pusi havar amei ahin pen pachinilo lapen ongdung akorte ingjir atum kachini ateng te ladak nangchetongdunji pusi ningthe. West Karbi Anglong Amri constituency arlo 27 angdeng ZKYF mesen pen kapangcheng Birsingki tin alum Rongmanpi aklam along Phre niphai pho arni pen labangso amei kangpupon abirta pherangke Hemari Rongphar lapen P Ratani atum pen birta nangpale. Meiphu Harlinson Ronghi pen japonsi song alama pangjarponlo. Labangso amei along alhi aman peng kedo local MAC D Ofing Maslai, VDC Chairman Basak Kro, Pinpo Habe lapen Amri Sarkari Gaon Bura Association do-an pen chenglok riso ejang kadokave ta labangso ahut alir acham piponlo. Hako ahut Karbi akhei pen plangrap kedo kethak lapen kereng-i adim aklong Karbi Hemtun local MAC D Ofing Maslai arideng pen ingpuponsi ason amung do-an ta Meiphu Harlinson Ronghi pen than paklarsi paklangponlo. Lason thakthaksi hemtap sitame KSS TDP amei pen kachotoidun Hinchong Tisso lapen alangliri VDC Chairman Basak Kro atum pensi hemtap ingpuponlo. Si labangso amei arong aje pen kepachunji aphan nelitum Pinpo asong ahin pen sitame Pinpo krehini nelitum arong arong cheparjusi dak Amri angkang arlong rongso rongbot rat rat aphuthak Pinpo Habe nangpet pensi laso amei along sitame nelitum arong aje alir chang nangkepidunji aphan nelitum Pinpo asong pensi chehangsi pini arni nelitum ladak Rongmanpi aklam along nelitum Pinpo dak Amri angkang Pinpo Habe kethe keding sarlar khetun nelitum nangchetonglo, lasi nelitum labangso penang ingdeng 27 Karbi Youth Festival dak Rongmanpi aklam nelitum labangso arong aje ardi ardi racham kepidunji aphan sitame nelitum abangphu ta nelitum Pinpo asong pen sitame chesikponlo, lasi nelitum Pinpo Habe keman atum sitame nelitum jutang aron ateng pen hormei horthai lapen deng sumpot lapen ke jambili athom lahai nelitum dak Pinpo Terang atum sitame nelitum chisom pen nelitum jutang Karbi jutang aron pen penang an kecheng pen kejut labangso alam chethanpon pen labangso amei arong bhong kapachunponji lapen ke rat et pen sitame non ephrang ansose jutang apharman ilitum ansose kapachethangponji aphan nelitum labangso chingki chingvaipon Pinpo asong pen. Non malomso apor aphan birta amung tonpek sinang. Ganj Shopping Mall is a Gulf of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious 1 year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Ganj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Claret Unisex Beauty Parlour ahin pen varsai keme kipipon. Lasi lason avarsai keme along ninghang atum ali cho-endun-ik tha. Varsai keme lake chiklo jon throk aphan kapamat ase ke piponji. Lasi apor panhok hepin pen Claret Unisex Beauty Parlour along patebok dam-iknon, Rongpharpi Rongbe Road, near Iron Bridge, Diphu, Karbi Anglong. Lasi la-an sose kachini lethotji aphan laso number 6001213664 along humri-iknon. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Vangtha vang-iktha, electronic ahormu nanglitum ador kijumhek pen longpon-ikji. Lasi apor pachetondun pen varsai keme cho-endun-ik sinang. Nanglitum longpon-ikji lake fridge along a-brand LG, Samsung, Sony, Whirlpool, Haier. TV along a-brand do lake LG, Samsung, BPL, Akai. Washing machine a-brand lake Samsung, LG, Haier. Lapen ke dothulang plastic chair, table, steel lapen plywood furniture lapen ke solar inverter ta longpon-ikji. Lasi nanglitum nanghumri-iknon Ashok Prasad Chattery, Bokolia Electronic and Electrical Akulat, Bokolia Main Market, Karbi Anglong, Assam. Claret Beauty Salon Unisex is opening its door for 6-month crash course on beautician and cut. Interested person may kindly come and contact Claret Beauty Salon Unisex near Iron Bridge, Rongpharpi, Rongpi Road, Diphu, Karbi Anglong. Document requirements are recent photograph, voter ID and caste certificate. Dihin amo biputhot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Langmili havar along rong 18 atum chingrumsi Karbi lapen Dimasa kacharvo ahut bang 8 kithidun atum aphan ingdeng 14 kachikimo ajaimek kepadopon abirta non hejong KAT News asai hem along birta nangpale. Langmili KSA branch amemphu Biren Singh Enghi pen kapachini ateng ke kedamtang 2005 aningkan Phre achiklo niphai 8 arni Karbi lapen Dimasa kacharvo kedo ahut bang 8 kithidun atum aphan aningkanvang asonsi kachikimo ajaimek kedengpon asonsi piningkan sitame Langmili havar rong 18 atum chingrumsi ingdeng 14 chikimo ajaimek mesen pen pachunpon. KSA Diphu Regional Committee amephu Norsing Ingti lapen Rapkongchunbang Sotsing Terang, SGB, GP pen danglok penang an kethe keding lapen rong arat atum chetongdun. Ason ason katalon ajaimek dengsi Phre niphai 8 arni Karbi Anglong along ta ningkan 171 angdeng Mahapurush Shankardeva pirthe kahache arni talondun. Mahapurush Shankardeva pirthe kahache arni katalon ajaimek along pachetongdunsi Diphu Bornamghar along nim alama kangthur, chikimo lapen arnam aphan kangduk alun lunpon. Diphu Namghar Homo Noirokhi Somiti pen Mahapurush Shankardeva aphan karcho amei along Dipen Karkati, Binoy Mahanta lapen Pari Rongpi pen chenglok penang an namghar kachari kethe keding atum chetongdun. ভগৱান স্বৰূপে মানিবলৈ গীতা জন্মোৎসৱ। সম্পাদক বিজেতা জয়লাংলিয়া অৰ্পণ কৰিছে। Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangtonpiklo, dome thakme, kurvangthu.